Kwrak sal diboro bara tongmani nogo pherang kusubjagwi thwikha TSR 12 Battalions ni khoroksa jawan, mung Nimai Bil. Phiyaba TSR jawan pherang kusubjagwi thwimani patimungno kitingwi amchai gwnangwi lukurokni bisingo nukjakha hunu hanai salaimung. Patimung Teliamura thanani Netaji Nagar amchaio. Bisi kolokma jora romwi Teliamura Netaji Nagar amchaio bihik kusub bai bara tongo Santri Bazar, Naraiphang amchaini TSR 12 Battalions ni khoroksa jawan. Bini mung Nimai Bil. Phiyaba kwrak sal diboro o TSR jawan chung pherang kusubjakmani koktwma. Patimungni yagulo Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha bono bini bihik tei kubun kisaswk bororok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sakham nokni saknainairok. Tongmang chamang bahai khe achomsa nok bisingo pherang kusubjakha, abono twiwi amchai gwnangwi lukurokni bisingo nukjakha hunu hanai salaimung. Planning khlai de pherang kusub rwui butharjakha o TSR jawan, abono twiwi bo kasajak tabuk dal bidal swngmung. Phiyaba police ni naitukmungono ongkhorwi phainai kubui koktwma. কইতাছে electric shock মারা গেছে। তারপরে আমরা ইসিজি করলাম, ECG confirm it is dead. ওনার নাম? নাম হচ্ছে নিমাই বিল, 33 years old, TSR. কত নম্বর? Son of রূপন বিল। কত নম্বর ব্যাটালিয়ন, স্যার? 12 ব্যাটালিয়ন। আচ্ছা, চাকমাঘাটে না? চাকমাঘাটে। প্রাথমিক তদন্তে কি, মানে, কি মনে করতেছেন, কি এটা কি কারেন্ট শর্টেই মারা গেছে? এখন এটা তো পিএম কোনো স্পট স্পট কিছু পাওয়া গেছিল না, কিন্তু আমরা এখন পিএম করবো, তারপরে বোঝা যাবে। কবে হবে পিএম? পিএম তারা রিজলিউশন আইছে মাত্র। প্রাথমিকভাবে কি মনে করতেছেন? ইলেকট্রিক শকে মারা গেছে, আর তো কোনো স্পট নাই। Okay, sir. Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha o TSR jawanni mang kwthwi. Phiyaba postmortem report phaiyasak patimungno twiwi mungsa kok sanani nailiya Teliamura thanani police ojomarok. Teliamurani simi Hiranmoini kokthum, Chini Khorang.